快就位。贵对位。快对位。快对位。Yes, see, then I'll let Jones Williams. Wedi i'w cynllunio ti weld, i ddal llwybr a hal ben bore, fel bydd y lle yn dro bola o'n leini, a fel bydd y hael yn cyrraedd ei amtydd gan y dydd, mydd y hyn i gyd mewn cysgod braf, oer. Dyma ti gyfrwch y pen seiri, yr gwydr adeiladau yn adweithio fel o'n leini, yn dywyllu pob gryfyn y hael. Ond eto, wyt ti mewn am allan, Neu ti ddim weld yn glir gyda golau esmwyth yn dylai gyda ti. Ar gerddi. Drych ar gerddi. Y coed a'r parciau. Dinas werdd. Ffrwythlon. Ir llawn tyfiant yn hanol yn ialwch. A hynny hewn trwy'r dŵr. Cymlesio dyfa'r bont yn cario dŵr o filltir oedd i ffwrdd. A soriodd mewn crom fei wedi naddio graig o ddan y ddinas. Oh. Yn geisio i ni'n ddiangwyr gorau. O, Sepphoris. Sepphoris. Sbia! Theatre! Amgueddfeidd! Cinemas! Oriadau! Casinos! Strydoedd, heb ddim yn ddyndynt, ond tai bwyta. Bwyd o Vietnam. Serbia. O Libanus. Sudan. Mesopotamia. Afghanistan. Our shopper. Drych arnyn nhw. Enw siop i mi. Gucci. Fa, Mary. You sent Lorette. Na chdi. Eto. New look. Ddim yn fama, cario ti. Ie, barha. A dyma ti, y maes awr newydd. Bydd pobl yn dod o pedwar ban. I siopa, i gael sport, i ymlacio a'i sbwylio'r hunain. Edi barha. A dyma'r hotels, Eli. Pob hotel yn y thema. Gweled i hon. Gweled i fy zoo yn y cyntedd. Cwrs golf ar y tof yn ei fama. A hon. Fy sidydd. Pob llawr yn blaned. Gallai ti cael brecwast. Edi barha. Brecwast. Ar y lleiad. A peritif cyn cynio ar mawth. Yn ymlacio hwyr y nos gyda enaid hoff cytun a Venus.
achos ti eisiau clonydd perffaith, cer i'r llawr Pluto ac odro cwmpeini. Edi farhaf. Fuck off! Dwi di lad di! Mi weled i Ben a dy werth y gorff yn gwahanu fel agor potl y champagne. Pop y corcyn, pop dy Ben. Fedri dim fyr mwy o fi mwyach. Fi na syfferus. Drycha! Fedri neb i farw dwywedd. Pam ti siarad chdi dy hun ac ydych yn wani dy hun? Efo chdi rwy'n i siarad, yn dy gorff i prym y fygyllaeth. Ond sut fedri di siarad o fi a fi na wedi fy lladd gen ti? A beth sydd yn ei dderbyn y gyllaeth fy nghorffi wedi glafu ac yn magru? Mi welais di fy mhenni rhyddhau yng nghorffi. Fel agor potel siampain, meddwl chdi. Edi farha. Edi farha. Fel yn dyfywyd. Edi farhewch, edi farhewch. Fel soon fucking train. Edi farhewch, edi farhewch, edi farhewch. Ond dwi ddim yn siarad efo chdi, hero. Fedr y meilw ddim siarad. Felly pwy sydd dweud edi farha? Siw fy lladdi, mi rwy ti wedi ehangu dy hun rhywsut. Edi farha. A byr. Edi farhau. Stori arall sydd wedi'i mewn i chdi. Y stori amgen. Mae gen bawb stori arall mae'n ei hadrodd y feinyddiol o hyd syrfed. Mi rwy ti'n ddeudio'r dritfawr, a'r man i'r hynna, Herod. A mae chdi arall ti mewn i ti sydd eisiau gwisgo croen camel. Mi rwy ti'n pesgu ar y bwyd gorau, ond be mae'r un o'n ati sy'n crefio am lwcistiad a meil gwyll. A'r dŵr tan ddiarol sy'n cynnal Sefforys. Dŵr ydy gwaed Sefforys, ac mi fydd yna rhyfeloi dŵr hyd diwrnod. Mae yna chdi arall sydd eisiau'r dŵr arall yn rydw i'n ei gynnig. Dŵr sy'n simbol, y metafor o ddŵr. Dŵr i newid gogwydd a thrywyd dy fywyd i. Gad i mi dy fydyddio di Herod. Brwydr wyt ti Herod rhwng chdi a chdi. Yn ystyried yn y tis yn ymrafel ei gilydd. Edi farha. Gwrando'r ffordd a lladiaf Edi Feirwch. Ildi fi. Pryd. Beth yr eglwys yn roffwyd? Fydy fedrwch neb o'r ddwywaith fel y didysi. Does yna neb yna, Herod, ond chdi a chdi, Edi farha. Efo pwy o'n i'n siarad rwan? Welys di? Deid? Efo fi? Efo fi oedd i'n siarad? A phwy arall? Efo neb. Doeddech chi ddim yn siarad efo neb arall, ond fi tada. Efo'n be o'n i'n siarad? Am dyna Sefforys a'i gwychgar. Beth fynnais ti amdano? Am amreg, ar ôl ti dansio mi edrych yn hemblwydd? Pen yw yn fydyddiwr. Welys ti'r pen? Welys ti o? Do, tada, do. Arglwydd. Well ti wedi gofyn am mobile ffôn, hy? Fel gen i dal droid yn di. Mama.
Deled dŵr yn you. Deled, deled. Deled dŵr yn you. Sit, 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 sit. Pwy, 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 pwy. Nid beth sy'n dod allan sy'n llygru, ond beth sy'n mynd i mewn. Os, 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 os. Efallai, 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 efallai. Tybed, tybed, tybed. Mama, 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 mama. Dyled dywyriniaeth, mama. Os, efallai, tybed. Byw ni, byw ni, byw ni, byw ni. Pwy, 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 pwy. Fi, fi. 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 Hwdwch. Hwda. Iawn, iawn. Neis, neis. Nid ar fara yr unig ydych chi'n byw. Nid ar noedda, nid ar bethau, nid ar bres, nid ar hwrio, nid ar hwyl.
A rhan y genedl y ddeweg yw cael gwasaw yn ôl i gaisal y ddynas sanctaidd, trigler unig gwir ddiw, ei falredu y rhanglaw Pontius Pilatius. Fy nghyfaill Caiaffas, yr archyfeiriad, diolch i chi. A dyna ddigon ar yr arymau, am y tro, am y tro. I'm glad to be back amongst the freedom-loving peoples of this great nation, and anything we can do to further the course of democracy we will do. Terrorism will not prevail. We're here to do a job, and a job we will do. God bless you, and God bless Rome. Sut mae fy ar y mae gyd, Caiaffas? Yn gwella, yn wedi cytre glad o'r teulad. Yn yr hyfrenydd, mae'r oeddwn yn edrych lawr o'r fama, ac mae groesodd meddwl i. Tasach dew chi eisiau rhoi enw mae'r byd, os mae'n gwythio i beipen mewn i Jerusalem, y ddinas sanctaidd. A sut oedd Rhufain? Gwar. Figus, yn adref i chi. A fi'n e'n meddwl mae'ch cillio chi ar blat ydyn nhw. Gwyd llanoedd cynnes de i ddo. Peirot, roedd hi'n lle mwy'r dwyddo cyn ei chadw fus yn nhw. Does yna ddim wedi newid? Na, gwaith mwyn. Does yna ddim wedi newid yn Jerusalem? Hyddi'n o santau. Dwch, pryd bach, ni un dau. Mae ti gwyta newydd wedi agor. Nid na pellwch teml chi. Rhyfiniad yn ei gadw. Ond y rheol ei bwyd, Peilat? Yna torwch nhw, Caiaffas. Torwch nhw. Dydych chi ddim yn gwrthod o anghofio di, ydych chi? O'n i'n meddwl sef hynna, sef hynna ddod â chi allan o'ch tyllau. Oedd rhaid i fi wneud hynna? I'ch deffro chi, i'ch sefyllfa chi eich hynna? Lle mae'r bara? Lle mae'r circus? Sy strippers? Da ddef o cwfl o bag siwgr? Dyna maen nhw eisiau chi feddwl. Neu byd i'n meddwl. Sbaid eich dicter chi? Sbaid eich gallu chi ddirna beth sy'n digydd i chi gael iawn?
Sa'n ddyn efo cwd fel bag siwgr. Dyna pe maen nhw'n neud i chi. Sbaddech dychymig chi. Dofiach cymdaredd angenrhidiol chi. Sgynnwch chi weledigaeth? Dowch efo fi. Llai, ni all neb fynd i mewn i dîr un cryf ac ysbeiliau dîr, heb yn gyntaf rhwymor un cryf, yna caff ysbeiliau dodra yno. Rhwy'n gweld Satan fel mellten yn syrthio o'r nef. Llai, trwy fus mama yr wy fi yn bwrw allan gythreiliaid. Mae gwirionedd mama wedi cyrraedd atoch. Llai, rydyn y misgybeddau a chythrael ynddo, ac enw'r cythrael oedd Llai, oherwydd oedd beth myrdd o'r diawliad. Ar ochr y mynydd, roedd genfaint o foch, ac yn byliad y cyffriad i fynd i mewn i'r moch, a dyma nhw'n mynd. Rhythrodd y moch dros y dibyn i'r môr, tua 2,000 ohonyn nhw, fel yr eifftiaid gynt. A dyma nhw, yr eifftiaid newydd. Mae yna foses newydd ym mhob cenhedlaeth. Fedrwch chi ladd o proffwydi, ond fedrwch chi ddim difa'r proffwydoliaeth. Fedrwch yn meddwl mai rhywun heddwch, Rhysi. Nid heddwch. Ond cleddyf, ac os nad oes gennych cleddyf, gwerthwch eich mantell a phrynu e! Llen! Moch! Roedd y gleddyf yn ôl ein ili. O, roedd byd pawb sy'n cymryd y gleddyf yn marw trwy'r gleddyf. Cerwch eich gilydd, gylynion a balli. Wyr y rwan. Felly, un fel hyn o'i ti. Fel hyn roi ti'n edrych. Mi fyddai bob amser yn licio dyfalu siap corff, lliw gwallt, taldre, tewn y tenau, hardd neu hyll. Oddi wrth eiriau pobl. Pan mor ysgen ti ddim o dy flaen ond y geiriau? Hwg nawd ar y geiriau fel bethau. Ymwg nawd olu. Fe fyddwn ni byth wedi dyddychmygu di fel hyn. Byth wedi meddwl mai un fel hyn oedd y ti. Hoddi oedd rai o dy ddywediadau buslaidd di. Nid yw'n deg cymryd barod plant a'i daflu'r cwn. Unrhyw un ti ddim yn iddew. Yn gi. Yr arwynyddiaeth yn debyg i feddai wedi ei gwyngalchu. Nici hwnna, gytuno. A dy obsesiwn di hefo diodd efo marw. Pam fod bobl gryfyddol yn y bôn yn cysau bywyd? Amser eich di a fi gyfarfod debyg. Pwy ydw i? Pwy maen nhw'n ei ddeud ydw i? Pwy? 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 Pwy ydych chi'n y feddwl ydw i? Yo, fe dydd yw'n wedi ffaifus. Yo, wedi dod nôl o'n ffarwn ddiw. Dyna pwy oed ti? Y Mesea! Mae hi ddim yn ffwc o'r gwrdd ar ys arall. Ti'n mynd o'r hynny, Mesea? Pam ddech chi wedi chi sgwrdd ddynes yma, gwneud y dydd? Codwch y ced ar gwter y meddwl eich hunan gyntaf. A chlywch yr ogledd. Rhywun eisiau taflu'r garreg gyntaf, oes? Chdi? Chdi fe? Be ddech chi'n ei ddisgwyl? Dyn efo locsyn, llygu glas a gwallt i'r melyn. Paid â phoeni. Does yna ddim priodasau yng Ngwyrinell mama. Ti yw'r Mesea. O lle dwi'n dod o ie? Mae'n fe'n llawn o Meseas. A be di ddeg am fi? Cefas. Ti ddefo fi a mi wneud i'n bysgotwr dynion. Bysgotwr dynion? Fucking hell! Be mo'n meddwl chi? Bysgotwr dynion. Mi eisiau neud fi'n bysgotwr dynion. Ti'n efo ffordd odd gyda eiriau. Ti'n rhoi'r combinations mwy'r gwydion gyda gilydd. Dolch. Mae dy deulu di ma, dy ffam a dy ffrodydd a chwiarin.
wedi dod nôl di, a hyd fod yn feddwl bod ti wedi colli anad i dy hun. Ti'n eto fel fi, Lli. Dowch, fan ei ti'n prysgotwr dynion. Dilyn fi. Pwy yw fy mam? Pwy fy mrawd? Pwy fy chwaer? Dyma fy mam. A hon. Dyma chwaer. Hon. Dyma fy mrawd. Fydwch chi ddim dweud atai, os nad ydych chi'n cysau eich tad, eich mam, eich gwraig, eich plant, eich bywyd eich hun i dynoed. Dyna beth ydy ffydd, eithafrwydd, mynd i'r eithaf, a berthyr hyn rydych chi'n ei gari fwyaf. O'r gysynab yna, dawn yr uniaeth. Hynny ddaw â hi i fod. Dwi'n mynd i farw. Mae'n rhaid i mi. Well chi gael gwybod hynny rŵan. Dirnad hynny. Societies are hopeful societies, and free societies will be allies against those hateful few who have no conscience, who kill at whim of a hat. Our enemies are innovative and resourceful, and so are we. They never stop thinking about new ways to harm our country and our people, and neither do we. God loves you, and I love you too. And you can count on both of us as a powerful message that people who wonder about their future can hear. Yr ymrawdwr, da chi'n gwybod efo'n ddew yn tyrychau a ffas. Mi fyddwn ni wedi licio bod na thronydd. Yn ystern hyn i trwy'r dydd yn holi, pam, sut, pwy i be? Luxury geiriau caiaffas. Holi cwsiwn y megis. A ydy trais, weithiau'n angenrheidiol er mwyn diogelu gwareiddiad. Lladdu neu gant er mwyn diogelu pawb. Pwylwyd yw un er mwyn diogelwch o gweddill. Carchar i'r rai am gyfnod am hynodol er mwyn heddwch a lles o'r gymdeithas achlan. Be ydy'r gwaraidd? Be ydy anwyr uneb? Ac yn bysicach, pwy sy'n pennu? Mi roedd fan hyn yn anialwch cnyddo yn toedd caiaffas. Doedd yna ddim byd yma cynt. Mi hoffwn i fod wedi medru trin a thrafod cwestiwn y fel yna, hefo dwylo glân ar bapur glân. Ond dwylo milwr, drycha. Hyd y ddoi benelu mewn gwaed. Mae Miller yn gorfod gwneud penderfyniad ar fan ar lle. Does e ddim amser i athron iddi, pam yna rhyw fastad anwar o dy flaen di, hefo cleddyf, neu feibl. Weithiau fydd y penderfyniad yn iawn, dro arall yn anghywir. Ond rhan amla, penderfyniad amwys fydd o, o'r lle yna rhwng y cywir a'r anghywir, rhwng y gai a'r gwir.
Mae rhan fwy o bobl a dwi wedi lladd, wedi lladd mewn ymwyster gen i Caiaffas. A bod ti'n sbio arna fel na, fel tas yn ysgymyn beth. Dwi yn dwlad di, oherwydd i mi cael fy ddanfan yma. Gwneud fy naletedd ydw i. Tydw i ddim yn byw yn dyfyd da, drwg, di a gwyn, sant a phechad i'r di. O'n i ddim byd bellach. O'n i ddim pam rydw i'n mwyach. O'n i ddim, oedd ti'n iawn yn unna blant y fall. Dwi'n gweld. Wyt ti'n gwybod fy mod i wedi fy merwyn a drwyddo? Fy nghal di, fy nghal o ni, fe emosiwn ni, wedi ei merwyn a drwyddo. Licio'r cyffes fach na, Caiaffas? Mi licio ni fod wedi bod yn athronydd, fel y dydys i. Ond Miller dwi, a phenderfyniadau Miller fyddai'n gwneud, penderfyniadau'r fan a'r lle. Dwi'n gweld. A be oedd ti'n ei weld? Sbia ar y cerflym. Sut ydych chi ddewon y medru byw heb gael fyddyd? Yr un llun, yr un ddelwedd. Drycha. Llun o farmor. Ysgwydd. Gwefr i bwdo. Llyfynoi. Cysallt. Cowrain. Cnawd wedi anforoli mewn celf. Sut fyd ydy byd heb cael fyddyd, Caiaffas? Celwydd ydy pob cyfyddyd. Pob dalwydd yn cethiwedd, crybachu cethiwedd. A be ydy'r gwirionedd? Gweld, edrych, prydferthwch, teimlo hefo'r llygad a'r synhorau eraill. Dynnu ydy cyfyddyd, nid mae soldeb ddyn. Pam ydych chi ddewon yn hidlo pob dim i fo soldeb byth a beunydd? Fy nimwedd yn gaithio, ydy dŵr hanio ddiannol. O, syrffyd fawr eich stori chi, y ddewon. Syrffyd. Ond gobaith peilot. A sut beth ydy bod yn gaeth yn y hyd, Caiaffas? Yn y dedys i, gobaith. Ond sbia ar y glin. Difeifol. Hardd. Trawsffurfio mae cylfyddyd. Trwy'n drillio mae'r hawliau mae Dyw. Mae'n thwylo'n eirau o ar y sieni. Neu thredwydd o mae'r harddwch peilot. Harddwch etheg, nid ethethig. Mae'n cymryd i amser o tro mae'r hebeg o'r Caiaffas. Pam ydych chi ddewon yn gadael eich crefydd chi, ddrysu eich crebwyll chi? Pam na fedrych chi rheol eich diwiau... Mae'n ddrwg gen i. Eich un ac unig ddew. Bendith ar enw mawr. Pam na fedrych chi ddewon rheol eich diwiau fel ni i'r yfeiniad? Ei credigaethau ni yn hunan ydy'r diwiau. Unigol neili osog. Addurniadau ydy'r diwiau ar effeithiau brwnt, trymynd ar lanas fywyd. Tydi diwyn ni ddim hanner y call, hanner yr amser. Mae'n creadigaethau'n dymwarad ar y creu o'r mwn, Caelot. Peth bryglis gwirion oedd cael un diw, Caiaffas. Wellu chi lo'n crouch o'r ffucin pethau, i bigo'i gilydd, i dynnu bli ei gilydd, i gachu ar bennau gilydd. Tydi'r bwyd ma'n arferchol, Caiaffas. Dwi'n falch i mi'ch perswadio chi gymryd y porc. Ond, i ddod i nôl i'r byd go iawn, y bwyd y bach i rwan. Yn y drwslen boeth, ddiffernol y boeth, a'n sefydlog, ddrawllid, chwerw. Rwyd y grwan yn hymor y bor o croiw. I dathlu rydyd ni. Wrth gwrs, ond yn y byd go iawn, nid yn y fytholeg. Oes na rhyw hilp yn eleni eto allan fan yn y gres, sydd eisiau troi eich stori fawr chi, stori eich rydyd chi, yn weithred wallgo? Does yna ddim byd gwaith yn agos, Caiaffas. Na chrefydd yn trio mynegu hun yn yn gymdeithasol. Yn mela a gwleidyddiaeth. Y peth olaf dyn ni eisiau, Caiaffas, ydy llaw crefydd yn nicers y body politic. Between consent and adults. Dyna le crefydd yn ty. Mi fydd yn ofnadau beth bod eich diwch yn gadael y demo. Ofnadau chi oherwydd, bydd rhaid i ni ddynistio'r demo wedyn, i ddiam, a hynny oherwydd weithred honco un ddyn. A dyna ddiwedd ar eich hunaniaeth chi fel cenod o wedyn. Ofnadau ni oherwydd, mae dŵn y demon yn ddiogel, wedi sbaddu. Dyw mewn cydwybod a chalon, dŵn rhemp yn yr emisiynau.
Hwnnw sy'n breglis yn te ceaffas. Breglis i ni'n dau. Da ni dau eisiau cadw'r diwn y dam yn toes. Two old war horses, that's what we are, old chap. Da ni'n dau dall dy dall ddyns. Ond rwy'n te ceaffas. Os yna gocoen falle a lenni sydd yn styrian pethau, sgynnych chi enw ceaffas? Iesu. Un o Galilea. O, Galilea. Caiaffas, for fuck's sake. Os unrhyw beth o gwerth chwe yn dŵad allan o Galilea, heblaw y cyfaill Herod Antipas wrth gwrs. Dilynwyr gan Iesu ma? Nifer. Y tlodion y bennod. O, bobl tlawd. Y tlodion sydd efo ni o hyd yn ta Caiaffas. Dwi'n cymryd fod un o'ch sbiwyr chi yn ddilynwr. Mae nhw'n eisoes pilwm. Llyog destyn. Fi hefo'n ngwyn a'ch dythau hefo'ch dŵr. I'r demol a'i thenant parhaol. Pwdyn, gai awgrymu'r crembwle. Sut mae'r dyn cyfoethog mewn mewn i'r weriniaeth yma? Dyn cyfoethog o'ch chdi? Gwethau'r cwbl sy'n gen ti, a rhoi ystodio. Lle mae dy gael i di? Judas Iscariot. Lle mae dy gael i di, Judas Iscariot. Oherwydd, lle mae dy gael i di, yno mae dy drosodd i hefyd. Nid y trosodd mae dy lle dy ddwy mawn a'i ddwy mawn. Nid y trosol wedi gwyfyn arwod ei ddynistrio. Chwilio am y drosol nad ydyn ei darfod. Fel un o blaid o gau gyfan, hawdd ei fod yn gwybod bod na drosol wedi gyfiad yma. Bob graig sydd wedi ffrwyd ddi wyneb i weiriad, am ei fod yn wedi colli dam ar ei. Bob bigo sydd wedi gadael 99 bennod i chwilio am un aethau'r goll. Mi rwy ti'n cael dy dynnu glir gan arian yn dwynt. Fedrych chi ddim gwasnefu mama a mama. Rhaid yn ddynus. Am be di trysor, nad yw'r ei darfod. Dwi di deud wrth ti, lle mae dy galon di wedi anghori. Fan o mae dy drysor di. Mwy chdi fes yr alt y pynnu. Da ni, di gadael cwbl lot ar ei mwyn hi. Be oedd gen ti erioed i'w adael? Cwbl lot? Dwi'n iawn gael am wneud hynny felly. Dim byd, Cathas. Rhoedd dim byd. Ond o Lea, gwn i ster yr un bwrdd chdi debyg. Hynny yw'r uniaeth o falle. Pan ddaw hi? Ddaw hi? Lle mae hi? Pryd ddaw hi? Be ffyrdd i hi? Rwy'n ddweud pobl tlawd yn hob oes. Yw'r uniaeth ffantasi. Lle'n pwysi ar hon? Lle'n gesar? Cesa efa, lle sy'n bu o arian. Cesa sy'n rhoi, cesa sy'n cadw nôl. Cesa sy'n codi'r prisiau, cesa sy'n gostwm nhw. Cesa sy'n trefnu llogau, cesa sydd yn pethyca. Cesa sydd yn creu methu dalwyr, a cesa sydd yn creu milenyddion. Llin, cesa. Naw wnau ti ddew gerfiadig ar ffurf ddew, sydd yn ymwneud eichod a ddeiad isod, nac yn y ddŵr sydd yn ymwneud â'r ddeiad, nac yn grymoedd, na'i gwasanaethu. Cofio Judas? Drollwch ar y dalwau a'r dyweddau. Unrhyw beth eich ddiffinio chi, eich cael chi lawr, eich gyrcharu chi, yr eilionod, malwch nhw. Chwilio am yr cyddiadig ar ymhosbl, mama a'r weriniaeth. Nid ffansi Judas, ond y stori arall. Nid stori syfredus, fenyddol, stel, a'r pobl yn y byw hi, a fod nhw'n meddwl dros ganddyn nhw'r un dewis arall. Cynomeg newydd hyn, Judas. Ond cymryd ti yw dim pres,
gei di fod yn drosorydd i ni. O da. Rho di i gasar pethau casar felly. Yn gyfaill, sut ydych chi'n ôl o gafu dillau priodol? Newid gwrt efo hi. Haws I gafod fynd trwy graen odur, ac I ddyn cyfwythod mynd I wein iawn. Croeso, Judas Iscariot. Mae'n fynd trwy graen o dy. Nac I ddim cyfoeth a fynd i'r uniad. Deith eich di, mae hon yn eis yma gyda. Dod i'n beith ar fi'n meddwl. A mae'n eis. Judas, pwy ti'n y fadw Edwin? Dwi'n hyn. Mae rhywbeth yn dweud wrth le, bod ni angen gilydd. Mae rhywbeth yn atal ni'n dau. Chdi a fi. Dwy ochr un gyn o'r fath tai. Wyt ti fy ngari? Be o ti'n y weld? Be am tithau? Dwi'n mynd cariad rhwng y dau. Cariad poeth, chweslid, cynddeirio, diamatau, cnawd yn dal cnawd rhag. Car, Delyn. Biliad dros y rhai sy'n dal yn di. Fodd cariad mama sy'n fel hael yn codi ar da a ddrwg. Fodd glaw sy'n diferau ar cyfion a'r anghyfion. Dyma'r wedyn ni. Ond beth am y tariw'r da? Y wobr o fod yn dda. Ar y tynnu ffwrdd oherwydd o'r drygionis. Oherwydd nhw wedi drygioni. Gwobr a chosb. Dan y sal cymdeithas war. Prygethu anghyfiawnder y thrybwyll rwy ti. Ti'n perig. Ti'n tanseilio popeth! Dy economaeth di ato, Judas. Cyfiawnder mam, nid cyfiawnder y pobol. Dyma'r economaeth newydd. Yr amhosbl, nid y posbl. Be ydi dibyn carysiwyr wyt ti'n cael ei eisoes, neu yntaeth neu hyddyn cael ei di? Car dy elunio. Yr amhosbl, Judas. Sywyn o'r posbl i'r amhosbl yn wastadol. Mentros dan ei arall. Dŵs i'r eithaw. Bydd yn eithaw yn afradlon. Fel y gwyl sy'n chweddu lle am un. Gwranda. Mae'n y cyflogwr yn cyflogi gweithwyr Ben Bora ac addo hyn a hyn yn ddiol. Ond yn y bynhawn mae eisiau fwy o gweithwyr. Ac mae'n cyflogi fwy. Gyda'r hwyr, yr un peth. Cyflogi y chwanau. Ar ddiwedd y ddydd, amser pai. Mae'r gweithwyr ben bora, gweithwyr y bynhawn, a gweithwyr y hwyr yn derbyn oddiodd y cyflogwr, be? Yr un tal. Dall, Judas? Dall anghyfiawnder ydw i. Yn amhosbl, Judas. Dyr nad i hynny. A gwnafo. Mama, del y dŵr yn ia. Madda i ni yn dyledwn, fel myddeir nina yn dyledwyr. Economeg y galon, Judas. Lle mae dy drosod di? Just me, I'm coming. I got you, but you're the one. I'm staying alive. I'm flying. There's no way I can't believe. I need it.
annwyl. Chwegr. Chwegr? Ie, yeah, chwegr. Be di chwegr felly? Chwegr de. Ie, yeah, ond be di o? Gair y Jolly Lob. Dwi'n gwybod hynny. Mae hynny yn amlwg. Mae newydd dod allan o dy geg di. Inc, chwegr, inc. Ond be di o? Chwegr ydi chwegr. At bwy ti'n sgwennu? At fy mam yn hyfryd. Hon o ddari hi achau gri blin. Felly, pan wneud i ddim deud anwyl mam yn hyfryd? Herwydd nad ydi o'n llifo. Mae anwyl chwegr yn. Ond mae'n neud i ddallt? Fe mae hi eisiau dallt y fwynt yn llifo. Anwyl chwegr. Yma... Yng...Nghaer... Salem. Tywydd... Poeth... Bwyd... Saw... Mae hi... Y Iesu... Yn deud... Mae fi... Ydy'r Brynj. Dyd o ddi yna? Wrach, mae hi'n dweud pethau wrtha i, nad ydy hi'n dweud wrtha chi. Ynddydd hi? Cyfrinach, yw hwnna. Ar rhyw ddiwrnod, mi gan nhw hyd i hwn, ac mi fydden nhw'n dweud, gen ceffas oedd y brains ohonyn nhw i gyd. A sut fy medru deud hynny? Oherwydd ei fod wedi sgwennu ynta, mae sgwennu para, di siarad dim. Diellyd y darllenydd. A stibau arall? Na, o'n im. Sbiwch ar y iaith ddo, mi fydden nhw'n dweud. Drychwch ar y gair chwegr. Brains, mae'n amlwg. Simon Pedr, gwas ar y pastol Iesu Gris, yn troi gyfiawnder, un dim, a gwared o'r Iesu Gris, wedi derbyn ffydd gyfywch ei gwerth ar eiddo minne. Be ddylis di, Rowan? Ddylis i ddim byd. Ond mae'n gwerth gwerth byd. Fer ti ddim clywed sgwennu, Lembo. Darllen sgwennu ti. Ti'n dechrau dros ti. Yna diwedd, bydd na neb yn gwybod, ond mi fydd pawb yn sicr. Cofio'n gorau. Cefas. Ti ddim yn medru sgwennu na ddol, Llan? Na fi'n eich waith. Sôn am sydd y bydd hi ynddyn ni. Mae rhaid. Brynyddin, reid Brynyddin, ar gyfer dau fab, two sons, un i mawr a'r un bach. A dyma'r un bach yn dweud wrth yr hen go. Hen go. Dwi eisiau Max ti'n mynd i arno fi yn dy wyl pryd ti'n ei snwffio hi. Dwi eisiau rwan. A dyma'r hen go yn dweud wrth fo. Oce, okay, go. A dyma'r fy migli hwnna. Yw'r lab bach i wlad bell. Na cafe eithaf amser da, fod yn tafallu. Ond nath y Max wedi gallan. Doedd gyda ddim nwcan ar ôl. Nath o cael job yn ffid o'r moch. Nath o bwyta ar bwyd moch, lle jyst yn starfo. Nath o deud ychyf fi. Nath o deud wrth y hun. Wel, gro hyn, dwi'n mynd adio'r hen go. Cos mae gweithwyr y hen go yn cyfer sgrams na hyn. Byddai Mari Cath dweud sori a falle. A dyma fe nath o, Home James. A nath o hen go weld yn dod trwy'r ffenest, roedd e jyst yn watchad. Wedd golwg cyth arno fo. A nath y deud yma'n ei cach dweud sori a falle. A mae'r hen go yn dweud wrtho fo. Neis gweld ti boi. A nath roi drwyr iddo fo. A nôl 2 milk o 48 roi chinks. A 2 banquet 44.
So oedd hwnna'n ei dau banquet 48 yn dod. A dyma brawd mawr fo, mynd yn mental. A dweud, friggin' hell, geis i ddim byd fel hyn o'r hen go. A dwi'n bod yn gweithio fel na fi rwng dy ril, just am pres lush. Rwy'n rhaw bach fi, ti'n ril clink. Ti wedi bod yn mynd trwy pres o'i gyd, a ffodins a lush, a cael hawdw dŵ mawr a llong crach am ddim. A dyma'r hen go yn gweld fod wedi upset o dipyn. A dweud wrth efo, peid bod fel yna, boi. Cys ti bod efo fi trwy'r adeg, do boi. Mae'n rhywun meddwl bod brawn bach di farw. Ond oedd e ddim. Ond oedd e fyw a mynd i dod ar trefyn yn ôl. Dyma fel mae hi yn yr adwraeth. Gwyn y byd y rhaid sy'n llodion yn ei ysbryd. Oherwydd eithi'n trwy i'w rhariniaeth. Gwyn y byd y rhaid sy'n galaru. Oherwydd can trwy i'w cysurol. Gwyn y byd y rhaid addfwn. Mae wedi cant fwy etifeddi'r. Etifeddi'r ddeor. Gwyn y byd rai sy'n newynu ar sychedi ar gyfer gyfiawnder. Mae hefyd cant ei digon. Gwyn y byd rai trygarog. Mae wedi cant fwy derbyn trygaredd. Gwyn y byd rai pur o galon. Mae wedi cant fwy weld mamal. Gwyn y byd y tangen feddwyr. Hewydd cant roi i'n cael nhw'n merched am eilio mama. Gwyn y byd yr eilidwyd ar achos gyfiawnder. Hewydd eiddi'n trwy i'w rhenydd mama. As we know, there are known knowns. There are things we know. There are also known unknowns. That is to say, there are some things we don't know. But there are also unknown unknowns. The ones we don't know, we don't know. Dyna wastraff. Faint o arian fyddwn ni wedi cael mewn persawr na? Damia chi. Weithio mae profwyd yn syffredi porffredoliaeth. Baich egwyddorion. Ar hyn yr hyn eisiau ydy'r gwrthwyneb. I chysuro gan y pethau mae hi'n ei erbyn. Ond nawr, nid llymder a mori ar ychydig o'n eisiau. Ond afrydlonedd. Tywallt. Dwi'n gweld fod rwy'n di drengu. A dwi'n ofn. O'n i eisiau un ohonoch chi a fy nghyrfydd fi. Fy nandwn i. Mela hyd yn oed. Ar gwbl, y medrwyd ti dweud Judas oedd faint oedd e'n costio. Beth yw fy werth i ti, Judas? Dwi eisiau cysu'r cynnawd yn yr arall. Regis cyn fy mhanc. Ac am eiliad, nawf di tlodion. Tywallt. Ond na un ohonoch chi yw wneud hyn i mi. Tywallt. Mi gei di dy gofio am hyn. Ond ar fyglonydd di. A dy dygaredd di. Dewch. Thank you.
Yn y dyngol caiffas? Bysyrgych mae'r rydy. A sef byddwch chi'n diffinio bonkers a bysyrg yn union? Mi rydd hawdd gael y menod yr offro mae'n cywellu. A throi byrdd ar cyfynwydyr arian drosodd. Be? Un byrdd, dau byrdd, tri, hanner cant? Symbol bonkers ydych chi'n feddwl yn y caiffas? Doedd ganddoch chi ddim proffoed yr un adeg yn cario modl o gwmpas Jerusalem. Un arall yn cerdded yn y thrymyn. Mae pob dim yn y lle mae'n symbolodd yn tynnu caiffas. Ac felly, mi aeth hi'n bonkers yn symbolodd. O, ond, do, chi sy'n iawn. Mi aeth Iesu mae o'ch o go iawn. Mae'n ddim yn gen i. Diar. Gadwch chi'n eich digolled i chi am eich anfadwedd caiffas. Mi gymrych chi arian gan yr yfeiniad o gynnewch? Wrth gwrs.
Mae'n dod i gael ei newid i ar y modelo. Dyna pwy sydd ar y genio Caiaffas? Eiddo cesar i gesar felly. Ond dydwch, faint o'r colomenad yma oedd hawl chi? Dair. 300! Nefi, y ffasio'n lana symbolaidd. A faint o ddefod y geifr? Defod y geifr ych mae'n rydy. Ie, faint o ddefod y geifr? Dowch, mae'r hifan bwysig mewn gwleidyddiaeth. 296 ych mae'n rydy. Fedr Iesu, mae ddim cadw reolaeth ar y symboliaeth. Mae hi'n beryg bywyd i'r demol. Rhaid bod eich temwch chi'n gallu anifeiliaid i gyd, Caiaffas. Herod Antipas, eich mawr hydy. Pem blwydd hapus i chi. Pem blwydd hapus i chi. Pem blwydd hapus annol Herod. Pem blwydd hapus i ti. Anreg i ti, Herod, ar dyfan blwydd. Beiro? Naci, nid beiro, ond pen. Pen? Hen jocio fi. Ond dweud wrthan, sef mae'r damsio dyddiau hyn? Diolch yn ddod am Dipas. Oedd gynnau ddewis? Wrth gwrs, dewis dod. Ac mi wnes i'r dewis iawn. Tyd, dim o fod yma i borth i'r 5,000. Mae'r pizza ma'n neis. Resopi o Tuscany. O, Tuscany. O, prae Puccini. Ond dweud wrth Herod. A dwi wedi bod eisiau gofyn hyn ar tro byd. Ydy'n wir y dy fod ti'n chwarae ddwy ffordd yn rhywiol? Os gwnewch chi ddysgu to. Tydw i ddim wedi gorffen, Caiaffas. Ydy peth yn haws os ydych chi wedi cael eich enwedu? Ydy oedd yn chydio, Caiaffas? Ddim hyn groen yn y ffordd. Ydy... Dwch ar y sbiwn i mewn. Judas. Mae Judas yn chwarae ddwy ffordd. Ymwleidyddol felly. A, dyma braf. Pawb sy'n cyfrif yn yr un lle. Lle mae Judas? Eich adroddwch chi ar ei esyn nad o'r ffordd yma? Lle ydych rei? Ie. Pan fynnaf i fi, os oedd rhaid os oedd ar ei dreth i'w gesar, ei ateb oedd, rhowch i mama beth ei mama. Y benywedd ydy dwyfl i fi. Heresi. Ateb cwt ar chlyfar.
oblygiadau ateb, peidiwch â dal i dref. Mae'n stori, a cofiwch drwy stori am ein i ddysgu. Dwi wedi dylai pawb caru un tal, dim ots faint o waith nhw'n di gyflawni, neu pryd o ddarwn nhw'n dod i waith. Mi fyddai'r economi, llan. Ni beth y beth yn sôl am radwedd mama. Ni fydd cyfoethiogon yn gallu etifeddu rydwyrwyr hon. Fedrwch chi ddim wasanaethu arian a mama yn y hi. Y bydd hyn yn diddordeb i chi ar gweithgarod. Mae'n tymodd oedd gyfeirio at ei athro, Ion Feidyddol. Na fyddwch chi'n dod o hyd i Owen mewn tai brenhinoedd yn wisgo dillad esmwyth. Ei llachas hyfforys tybed. Cymaroddol, Ion felly, a brwymen yn seiglo yn y gwynt. Peth o'r i ddweud, meddwl ti? Ond yn adeg i brwynen yn arwydd i'n arwych arbeid chif ar blwydd herod. Mae hynny'n tansel i chi felly. Trwy wedi i pobl o cythreiniad a diofaliad. Hwn edig, mae'n gweud datganiad gweudyddol. Chi yw'r cythreiniad a diofaliad. Chi. Gawydd un cythron yn lleng. Mae hynny'n amlwg yn cyplesu byddinoedd rhyfeiniaid a'r cythron. Welwch chi? Nid yw'n personol byth ond politicaeth pob cafal. Ond yn fwy dan yna dim, dwedodd na fedrwch chi dynistio'r dem. Oblygiad o hynny ydy, bod dywe yn chwal ym mis gywerin, yn eu calonau a'r cyfwybodau nhw wedyn, a ddim dan leoliad gwirfoddol. Chi, fe'n eilai eraill, argwydd archwffeidiaid a tebyg. Ydy'r Iesu mawr wedi sgwennu rhywbeth? Rhywbeth y medru i ei ddarllen? Sgwennu, sir. Ydy chi ddim sgwennu? Na darllen chwaith. Mae'r ddau falafr yn mynd efo gilydd, sir. Y cof ac i destun y cof. Cof cenedol cyfan sy'n bwysig i ddi. Trwy'r geiriau, mae hi'n deffro storiau yn gorffennol ein cenedol. Clywed y geiriau hyd ych chi. Nid y darllen nhw. Unigolion sy'n darllen. Cenedol sy'n cofio. A mae chlywed hi'n brofiad nerthol. A mae'n deffro y dyrhedau yn y pobl. Cyfaredd o rhythm ar y maig. Siarad y cyfr y bobl yma hyn, nid y clywyll nhw. Nid syniad mae'n cyflwyno, fel ei athronwyr chi, ond lluniau. Mewn dywedd, mae'r geiriau a mewn gweithredoedd yn cael eu cyfosod ochr a ochr ar gormes personol, er mwyn disodi'r gormes hwnnw. Nid diffinio peth mae'r geiri hi, ond cynsir o cymdeithas am hyn. Wariniaeth mama, chwedle heithau, a mae pobl yn ymateb gyda breithwydion a'r emosiynau. Ac ond yna beth mae'n wleidydd ar y lleisiau, emosiwn a breuddwydion y pobl i symud nhw'r ffeithiau i byd arall. Pam ydy chi wedi ddiallu mor dda, os o'r reswm dros yni? Fy swydd i, sir. Fe mae'n rhaid chi gofio hefyd, a'n ymwysig allu falle, nid yn gymryd beth mae'r dwedd hi, ond beth mae'r weryn yn credu amdani. Credu ar enghraifft. Fod hi roi'r golwg yn nori'r deillion. Fod y myd oherwydd hi yn llyfaru eto, a'r clofion yn cerdded. Hofer gwerth y werin wrth gwrs. Mae efo'r golwg yn ffynnu mewn slodi eich myrhydi. Ac, fyr ydych chi yn rhywbeth eich swydd, yn arbenigwr o'r ofergoriaeth. Heb ofergoriaeth, mi fyddech chi ar y domen. A mae'n leo un sori sy'n lledeinu fi'r gyson. Fod hi wedi peri un o'r yw Lazarus bod godi'n farw'n fyw. Gyd dod y sefyrus. Ac ydy'n wir? Hyd y gwn i eich fath wedi. Ond wrth mhrofiad personol i, mae meddwl yn aros yn y stad yn o'n byth. Ond y hyn mae hi'n neud yn gyffrwysiam, ydy holi nid oes yna fywyd ar ôl marwolaeth, ond oes yna fywyd cyn marwolaeth. Nid y gymaint yn rhoi'r golwg yn nôl i'r deillio, ond peri iddyn nhw cael weledigaeth gweudyddol newydd. Nid derbyn y fyd, ond cael fod llais nhw'n protestio. Nid fod y clofion yn cedr fel pam arall, ond fod nhw'n tramwyo'r ddeall gyda urddas. Nid y falle bod y byddariad allu clywed yn go iawn, ond nhw allu medru dirnad y cywyddau wedi'r chyni stwffiol ar y clustion nhw. Judas. Ydy chi wedi gogledd siwr am chi? Os o'n rhyw feddalwch yn chi? Feddalwch mae hi wedi iddyn oethiau fwytho. Ei fela a'i ddandwn. Nac oes, sir. Dwi wedi hen arfer fy chwildradwyr a'i hoced. Fwyrwch y byddai'n gwella byd, pobl.
cyfiawnder a chwarae teg tegwch yn lluniaru pethau dipyn. Oh, please, Caiaffas, please. Job wedi crefnu chi, nid ffucking argyhoeddiad. Mi rydych chi, fel nynnau, angen am cyfiawnder. Mae rhywbeth yn greadigol am angyfiawnder sy'n peri cysadleuaeth y dywysgarwch a gwrtaeth crefnu di angyfiawnder. Mae crefydd yn dibynnu o'r bwyd. Heb drall o'r pobol, fydda gennych chi ddim job, Caiaffas. Oh, cewch eich ffordd! Oh, cewch eich ffucking cig! Dyn ni gyd yn yr un ystafell yma. Peidiwch â chi agosau eich hunan tu allan y drws na chi a phas. Mae cael chi pob un ohonyn nhw'n drefnu. Oedd yna rhywbeth arall, Judas? Mae hi'n wendig ar... ond efo Dan Hegron ein cenedl. Gwleidyddiaeth radicwm dan gochwr crefydd eich mawr hydyn. Mae hi'n gianser riaeth. Riaeth llafar sy'n arwain y chwildro. Riaeth ar y maheg, Judas. Yr iaith am y rai argwydd o'r chyfeiriad. Dwi'n poeni am y ddinas. Mae hi'n effernol y boeth a'r hi'n llawn o'r berylunion. Mae'r berylun dod ar wyl y bar y croen angen rhidiol yn diffinio ni fel cenedol. Mae'r hi'n llawn o'r berylunion. Ac os ydych chi wedi rhoi stori o beth ddiwedd i bobl, eich flaen i hi yn ei meddwl yn ôl crefoll nhw. Disgwyl iddyn nhw hael fyw hi'n fynyddol. Ac yn un diwrnod, mae ydych yn mynd nhw am ei gwireddu hi. A cheisio troed stori ffaith. Och wadol, yn rhaglen i ddynol. Heleni, efallai Caiaffas, oes yna ddigon o fwyd, oes yna ddigon o ddŵr, i'r perylunion sydd mor angenrheidion i chi'n adeilltorio chi. Ac mewn amgylchiadau o boethder a diffyg adnoddau, mae'r boblogaeth yn... be ydy'r gair? Volatile. Ansad. Simsad. Ac dwi'n rydw cref yn eich stori fawr chi yn dros i pen yn rhywun eithaf chwys domen ac ar eu cythlon. Mi allu Iesu yma gymryd mantis ar hynny. Crefydd ydy'r ffenomen byrclaf y meddiant y fenoliaeth. Wyddech chi hynny? Byrclach na unrhyw thafledryn nwclear hyd yn oed. A wyddech chi pam? Am na all reswm. Ertrio. Ertrio ers ganrif o'r bellach. Am na all reswm. Eidoed yr hun o'r eisiau. Anorchiaeth yn yr emosiynau di crefydd, a llfrwydro i'r wyneb mor ddisymwth o lawr Vesuvius, hyd yn oed yn y diwylliannau mwyaf amfangosiadol soffistigedig. Y cwbl y gall reswm i'w wneud a chrefydd yw reoli'r byth ei difa hyd. Rhaid i reswm bob amser fod yn geidwad carchar y crefydd. Mae'r reswm i'n dweud y llangres yr Iesu yma. A'i difa hyd. Trefnwch yw dal hi, Judas. Ech chi, neb arall. Dall. Ech chi a hi, nes, yn lle fach distaw, lwm nos. Ydych eich dau, Antipas a Caiaffas yn dewis cytuno efo fi? Croes holio hi, ia? Ond beth byter wedyn yn dirnod y diwnyddiad fel y wyllus diw? Ac dechrau gweld yn y croes holio rhyw lun ar drechodwriaeth. Mae'n adroddodus yn ein crefydd ni, fyddai'n gallu cyfynhau hynny, y paradox mae dioddefau wedi drws i achad. Ond ni fyddai hynny'n beryclach, creu gwaredroedd. Caiaffas, eich diw chi'n caniatau marwolaeth mor ysgeler. Os yna ball ar y ffieidra a medr ydych am eu cryfyddol, ei gynsorio ac wedyn ei gyfiawnhau. Pan bod y gweithredoedd mwy fy ffernol rhyw sydd neu gilydd, yn droi'n beth ei canmol a'i cyfiawnhau, wrth ei ragdoddi efo'r ymadrodd gwag, a wyllus dim. Ond dydwch, Caiaffas, pwy ydi arwr y bobl y dyddiau hyn? Pwy ydy'r pynnaf chweld rhywadol diweddaraf sy'n saff dan glo yn un o'n carchardau ni? Chi'n pwys dar y waliau myfyrwyr yn eich seminar i chi? Un y mae'n rhethig o'n llawer mwyn o'i allio i beri yn yw newid. Dyn dwl, llawn geiriau. Pwy? Barabas. Iesu am Barabas, felly? Swop. Trefnwch dipyn o ffys, Caiaffas. Procio'r myfyrwyr i ofyn am ryddhau Barabas. Dipyn y berswad ar y rhagl hael ar yr oel sy'n diffinio'ch hunaniaeth chi. Trefnwch dorf, Caiaffas. Be fyddwn ni'n ei wneud heb dorf, dwedwch? Yr hoi pyloi, y werydd. O, a Judas, hyd i fynd.
Dyma dy bris di, dyma dy werth di. Y dyledion a'r dyledwyr. It's the economy. That's stupid. Pam bod yn gwneud hyn? Pam ddech chi'n deud hyn wrthai? Does dim rhaid i chi gyfynhau eich hun wrthai i. Oedd bedaf at hanes. Mi gai grisoel gan hanes. Fydd na eig cofiant cyd ymdeimladol. Os gwennwch hyn am gofiant ta, fel pob gwleidydd arall. Hyn am gofiant, hyn am gyfynhad. O beth i hanes o'n stori'r concwerwyr? Peidiwch a malio am hanes. Dwi'n siŵr ti fall rhywbeth. Er mwyn Judea dwi'n gwneud hyn. Er mwyn ein gwlad fach ni, a'n iaith fregus ni, Judea a'r Aramaeg. Dim ots gen i be mae pobl yn feddwl hynny. Ti'n iawn, na wff di hanes. Tydw i ddim yn cyfri dim. Mi rydw i wedi medru cadw digon o'n y gweddi fy ngheredol i chi adnabod i o hyd fel cenedol. Ar yr mwyn hynny, dwi'n gofio beth i'n nilo. Beth i'n ngalon? Dwi'n y llaid am yr rhesymau glywon. Does dim ond ffasiwn beth a gwleidyddiaeth lan. Be di colli gwaed un a colli hil gyfan? Mae y rhai sy'n barod i digyfaldu, rhain yn unig sy'n medru creu'r polisi. Mae'r digyfaddawd ar y meic cefn o hyd efo'i rhethag. A dwi eisiau ti wybod mod i'n medru cysgu'r nos. A dwi na hefyd y medru cysgu'r nos. Pam Judas? Er mwyn medru dianc o syrffe Judea. O sŵn yr iaith o'r Aramaeg a'r chyl ni siaradwyr a thylodi syniadau. Mae be mae'r Aramaeg yn ei fynegu bellach yn mynd yn llai bob dydd. Ac mae'n gwreddi fy nyhiad, mae'n rhaid i mi wrth arian. Arian, pres fyw nghymhelliad i. A ti'n pryd mwyn hynny? Ac yn y rhyfeiniad, mae'r pres. Ond y lle a reid i, Judas. Un un lle. Be di ddyn heb y genedl, heb y iaith a ddotod y ddeu bellach fallai. Rwy ti a dy genedl yn un. Lle bynnag y reid i. I fy lle fy hun. I fan orau, cysgan dawel. Ni fod hefo'n gilydd. Dach chi'n gwybod hynny, tydach? Judas, wyt ti'n gwybod hynny? Pa les i'r nwy'n enll y holl byd, a choll i'r diwedd ei galon. Be ddyddi di am hynny, Judas? Fel y bu am Moses ar hall trefnu pryd o bwyd, cyn arwain ein cendl ni o gaethiwyd yr aifftau gwrthrymwyr. Dwi'n eich arwain chi drwy fôr coch yn waed i wyrniaeth mama. Felly bytewch efo fi. Judas a phawb. Dyma fy nghorffi sy'n cael ei falu'n rhag dros ych chi. Cerwch eich gilydd fel y cerais i chwi.
dyma fy ngwaed i, sy'n cael ei dywallt dros chi. Gwnewch yno hyd i gofio amdano. Cof gwydyn cenedl fechan a'i storiau am rhyddid, y rheini y cofio ar storiau, a ddymchwel y cedyn o'i hystyfau, ac adael chafa rhaid i sylfa. Peidiwch y glynydd yma. Rhaid i'r gron yn gwenydd farw. Mae rai sy'n meddwl bod yn fyw yn hollol farw. Dim ond y meir yw'n ti'n gyfodd o fywyd. Dallt? Chi di ddim marw. Wna i ddiddio am diffyn di. Cefas, yn diaeth di. Paid yma'n cachu ni di. Byddwch wyneb i weired. Ti chwyth allan, ti'n dros ben, yr olaf sy'n bob amser cyntaf, y cyntaf olaf. Tydych chi ddim yn fyddan mwyach, nac yn ddall mwyach, nac yn fyd mwyach, nac yn gloffio mwyach. Peidiwch chi'n mynd i chwilio amdanau pan fyddai wedi mynd. Nid y fi sy'n bwysig, ond gwirioniaeth mama. Bydd o ddim ar ôl pan mae yn lle gwag. Cadwch y gwacter. Peidiwch beth a thrio llenwi'r gwacter hwnnw. Llenwi'r gwacter i'r geiriau, gosodiadau, prydwau, union gredydd, eredigaethau, chwylysoedd, pobol dda, phobol ddrwg, gwrw y benw, y byd hwn o'r byd arall, nefodd y cyffer, y cnawd ac ysbryd, y dyw hwn yn erbyn y dyw arall. Cadwch y gwacter. Peidiwch a chwilio am y byw ymysg y meirw. Gadewch i'r meirw, gladdu'r meirw. Cadwch y gwacter. Judas, o Judas, dos. Mae pawb yn gorff o gweithredu'n unol ar gwirionedd sy'n dyfo ei hanes, ei dras, ei amgylchiadau. Dos. Dos, cerin nos. Dwi wedi maddau ti. Ti'n gwybod. Judas? Wyt ti yna? Judas? Pwy mae dyn nhw'n ddod i wedi? Pwy? Pwy mae dyn nhw? Pwy? Pwy? Pwy dwi? Pwy mae dyn nhw'n pwy? Os ydyw yn hefo fi? Wel, o'n diw yn dyn maeth bychod y byd. Wel, o'n diw yn dyn maeth bychod y byd. Wel, ti yw'n mysleia? Ti yw'n mysleia? Ti? Please. Please, Judas, please, no, please, Judas, please, no, please. Bydd yr oeddion, yr hael, y llwyr, y sir. Bydd yr oeddion, yr hael, y llwyr, y sir. Judas, please, Judas. A gwelyd fab ydyn yn dyfod o gymol yr nef. A gwelyd fab ydyn yn dyfod o gymol yr nef. Gwelyd fab ydyn yn dyfod o gymol yr nef. Move! No! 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 No!
Steddwch. Da iawn chi. Fyddech chi'n hollol gywir. Sefyll y mae rhywun i fod i wneud yng Ngwyth Raglen. Dyna'r protocol. Pontius Pilatius. Dyna fe rwy. Wedi clywed y bennau? Pwy mae'n ei ddeud i fi? Beth bynnag ydych chi wedi clywed mewn waith? Dys mae fe ar y mae'n gyd Fy mat ar y ffaith, dwi'n bwriadu bod yn ddysgwyr parhaol. Iesu, ym siarad efo fi? Dych chi'n athronydd, meddyn nhw? Mi licen i fod wedi bod yn athronydd. Gwrandwch. The life of man, solitary, poor, nasty, brutish and short. Ta well gennych chi fy hyn gyfaill Seneca. Beth yw gwirionedd a thronydd? Y gwirionedd fan hyn ydy bod i wedi penderfynu eich dienyddio chi. Dych chi'n mynd i farw. Dyna'r gwirionedd. Luxury dim rhywun iawn yn arall. Cadair estmwyth yn yr ymenyn. Ond cyn hynny, mae rhaid i ni fynd trwy ryw falu cach i bach. Protocol. Rhoi cyfle i'r bobl. Lewis. Chi. Neu Barabas. Barabas, mae'n ymwneud ddewis. Mae hynny wedi drefnu. Gwirionedd arall mae gen i ofn. Mae'r bobl yn licio cael dewis. Dyna pam yr ydy ni, yr yfeiniad yma, er mae'n rhoi dewis i'r bobl nad oedd ganddyn nhw'n hynt yr un dewis. Democratiaeth ydy'r gair. Na bod y gair ar syniad yna, athronydd? Gobryn, gan ydych chi'n bod eto. Ond sy'n edrych gen ti rannau yn yr isio. Ti'n mynd i fod y glos, a trwy chi yn ti, hyn y dran, dwi'n siŵr wedi'i nabod i well. Y gwirionedd plaen ydy, sbio, gwirionedd eto. Mae'n edrych chi'n baglu dros gwirionedd, ben bore fel hyn. Ond tas o'r gwirionedd yn dwmpedd o sgidio mewn drws. Y gwirionedd plaen ydy, yn bod ni'n dau eisiau'r un i'n peth. Trechu yn amgylchiadau. Cwningod a Philippalas a blodyn pwysau'n gwely sy'n fodlan o'ch chyngiadau. Nid pobl, nid nifer. Mynd ymhellach, yn ddyfnach, gwyngo, strancio dy hael i mai pobl. Grym i drechu dymgylchiadau sy'n dan eirias yn y tŷ. Ho, mor glyfar yw ti i greu amgylchiadau pitw'r fath o ledigaeth. Mi rwy ti wedi gwythio dy fus i gig coch a meddigrwydd pobl, i'r byw. Anuddigrwydd fydd yn y diwedd yn gwestiynu popeth. Gwleidyddiaeth, gwyddoniaeth, ystyr. Hyd yn oed yr hyn ddiwiad rian, hirthfws. Gobnigiad yw ti. Nid athron yw ti, ond rhywbeth llawer gryplach. Proffwyd. Consirio'r anuddigrwydd. Mor oedd e'n hwb, ond dyn ei ddim y seia. Ac fi'r thod oes ti? Och, nid rhywun yna ti. O'r ein clyfar i ti, ti'n dynad bod pob mysiau sy'n cyrraedd yn troi siomiant, neu'n draes mewn chwynciad. Chdi yw'r mysiau. Yr un eto i ddod byth bythau i ddyrau. Ti'n gogles, cadw ar agor, y gorwel sy'n wastad yn wag, a disgwyl garwch, yr ar ddod. Amod mysiau ydi cadw draw am byth ac am byth. Dyn, ydi unrhyw mysiau sy'n ymddangos? Dyna rwy ti wedi ddirnod. Ho, fesulia. Byrw ti eisiau marw, dwyt? Dyna reswm dy awch ti am ryn. Iawn i. Mae hi'n awch yn o fi. Ond cadw hi'n chi di hi. Cach fi ydw i. Sgyn i ddim ffais i marw. Mi ar hosai felly yn athronydd. Fanatig dan goch y gwleid rwy ti. Dwi'n meddwl pob proffwyd yn y diwedd ydy marwolaeth. Mae proffwydoliaeth a marwolaeth yn bar priod. Oedd wrth farw, nid peidio bod yn mynd proffwyd, ond chwalu. Gwasgaru yn anuddigio pobl.
i gwestiynu trwy gydol hanes. Ond wrth awch chi, mae'r rwolaeth. Mae rwy ti, fel pob profwyd arall i cymryd risg. Beth bydd ta'r rhywun, rhywun fel fi er enghraifft, yn ymygu'r profwyd, a droed i'n athronydd, yn ateb, yn system, yn union gredeb, yn ymysia a ddereiddo. Llaf y broffwyd i mae pob cymdeithas yn y diwedd. Er mwyn sefydlogrwydd a phleser, a bod ei diddrwg diddo, cyfforddus. Mae'r bobl yn y diwedd, a mae'n ei wneud gleb i lais y cydwybodaeth, ac i stem yn hir hir ar foraster i tynna. Yn lle ysbryd ei ddeddf, fe fydd pobl bob amser yn y diwedd yn dewis. Dewis diogelwch cenedol a blaid. Crefydd, priodasa a theulu, ideolog. Ac wrth gwrs, cyn yn y diwedd, pan bydd y tlodiad yn troi gwrthethau gynnewydd. Bagiau papur yn y gwynt ydi pobl. Ti'n gweld cachgwn fel fi sy'n hedi'r peth yn y diwedd. Ond yna risg mae pob proffwyd yn drafod i chymryd wrth dewis. Ie, dewis, marw. Tyd yma. Na, paid o'r symud o le, please. Byddai fo ddim yn gweddu i braffwyd symud i awdurdod. Felly, aros fe rwyt ti, please. Ond drwych ar. Dyma lun o'r ati. Dyn gwerthu'n arlunwyr mwyaf ar byd. Michelangelo Buonarroti. Ei dalwr, fel fi'n yna. Hwn nad ydych chi wedi cael ei ennu eto. Hyn ar hyn ddyddiau, ychydig cyn ddim yn farw. Drycha, ddim yn llai broffwyd o hanes, o amser, a'r cloch ydych chi cyn, ychydig cyn ddim yn farw di. Ti'n wrth ddau, gymryd llun yn ardeith y ti. Oedd hi werth clisg. O, a gyda llaw. Pan ddo'n ei gofnodi'r cyfarwyddiad hwn rhwngddo ni, byddai ddim allu o'r sgwrs hwn yn y brythlesiwr brintiedig, breintiedig swyddogol. Chdi, byddai'n gwneud y siarad bron ni gyd yn fano, a thronu. Rwy'n ta, wel y bobl cael gwneud i dewis? Dewi di dweud? Iesu, neu Barabas? Barabas, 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 Barabas. Barabas, Barabas. Hon beth am yr Iesu? Barabas. Croes hoelia hi. Filwyr, ewch â hi. Croes hoelia hi. O, a dwi'ch ffrwyl yn adeddwr i mi. Yn y stori fel ag y bydd hi. Dwi'n golchi nwyl ar y pwynt yma, tydw i ddim. Distawrwydd i ti bellach, a mil o ddeimliadau. Does dim rhaid i ti farw. Gad mi dy helpu ti. I ddewon ydyn ni'n dau. Mi fedru gad i ti'n byw. Mo'n si drwy'n ei lliw gyhoeddus o'r ddiffdod i rifain. Gad i dy dafod deud y geiriau. Gael ei dygal yn parhau'r gydydd gwir. Be di geir yn redig cwbl yn cerig man i bledu mil sydd yn dyfodd di. Fe all iaith gwythio'r gwir yn y gysau ddatgelu. Tro ma, gad di gelu'r gwir fel hen lestr rhas sy'n dal gwyn da. Dewis fywyd er mwyn Judea. Mae Judea angen pobl fel chdi'n fyw, i ddewon ydyn ni'n dau. Hen ddyrno, y fe as fi byw, o'n chwerder o'r asymol am hirau. Y sianel y gogledd cyffroes a rhyfygus a pherydus y gael i ddiogel y rheolau. Dy'r gymryd mynd i'r cwmyn, trwy'r ie'r bore, y naf yn ham, yn ymfallai i'w nos, yn drwy'r llwyr ar hofi beddynus di o hwyr. Fferid profiadau gwefn ddogmau, trwy'r ysbryd yn ystrydau,
sensor dychymyg a ddeddfu cariad. Hen ddynion, caiaffas y cyfyddawdwr. Fy ieintyd i wyt ti. Dwi'n nabod angerdd di. Cofio angerdd rhywun bellach fel hen gi wedi ei sbaddu. Dal mynd trwy'r motions a gefn gast. Wrth dy weld di, ni weledd angerdd yna eto. Trwy'r ffenest fudur, y blynyddoedd yr oeri, y blynyddoedd blwm. A be deimlo'i heddiodd edrych yna ti, yw haf, y hael, y geaf, a res lligoer, sal, o'r atgoff y haf, sy'n dan glor wylen rebwyll chi. Estalwm, mi yna hefyd gallu cerdded ar y môr, a di leiriolau eraill ffisig. Dyna be ydi ei ieintyd, ar ei deirchio am pob ffin, dileu pob terfyn. Ond hyd hynny'n ddim yn y diwedd, ond persawr a'r hancas yma les, wrth ystachu trwy'r gwteri beinyddol. Yn ddim, marwa i ddial, mwynhad y ferthyrdod. Y ferthyrdod o'r wyt ti wirthodd yn dydy hei. Mwythus rwy'r merthyrdod sy'n llawer haws na throi hen ddyn chwerw fel ti'n deud llawn hiraeth, sy'n gofod cadw cenedl fel hon wrth ein gilydd, fel yn medr rhywun sy'n deud ei enw iddeb, dirnad fod y dal yn golygu rhywbeth. Fod y gari ystyr o hyd, a wneud hynny trwy'r rhywunedd cyfaddawd. Ewch â hi! Ie, a daeth yr achfarch yna gyda dos. Sefferus. Sefferus. A yn nhw'n gweld chi sy'n eisoes o'r ddechreuad, so ddys y leiaeth yn mynd efo nhw hefyd. A wedyn, Mr. Pepco? Ie, Mr. Pepco, can i tab Judas? Di brein ti o'r diwrtho? Nath o orffod o, hyndo? Ie. Nath o ddeig. Nath Mr. Pepco ddeig fydd o? Try tourism? Ie, nad yw'n meddwl. Park. Interactive history, yeah. Where did I mean on that? Oh, yeah, sadly that's the Eric Ara Hada, or cover the more board. Hada Aid Ar, Hada Quinn, for the Kala Kamuski, Mr. Papko, Hada Quinn, Tat McTuggins. Dwi'n clywed yn ymwneud â'r cael ei hen fyr. No. O, ie, nad oedd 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 oedd. A wedyn mae'r storm yn dod. Ie. A mae Tadros yn y byd yn soch o'n ei. A mae Judas yn mynd i'n ôl. A thought, wrth o'n mynd i'n mynd allan at i ddeddol. Wedyn mae Judas yn mynd at i'r Pepco. Wonder os mae hyn fel yn rehouses. Rehouses. You have to pay rent, members of Pepco. Ydyn. You have to employ me, Mother Judas.
Smart boy like you, I'll make you manager. And Mr. Pepcorn here? A wedyn mae Mr. Pepcorn rhoi arend iddo fe, a mae'n dweud bod efo goriad castell, o goriad yn agor ei ddefodd. Oedd Judas yn cofio fod Graham, ei wel, dychymig, guts ac arian gallu mynd â chi, i yn siwra. Wedyn mae'n sôn ar... Yn hun o gofio'n ceiniog, ie? Meddwl. Fe'n gwneud yn yr ysgol, ie? Ie, yn y fod esbonio taith y ceiniog. Lle oedd wedi bod, pwy wedi defnyddio fo. Fel oedd yr, mae pob un ceiniog efo rhyw stori tu ôl iddo fo. Ond mae rhywun wastad wedi gorau rhoi pwy'n beth fawr i allu gael y ceiniog yna. Yes, bod y person sy'n rhoi ceiniog wedi colli yn beth. Ond mae'r person sy'n cael y ceiniog yn enw i'n beth. So dda, un cilch mawr. Yeah. Sbia, deg dawn eich i gyda Arian. Ti eisiau gwybod hanes Rhain? Ni'n teimlo fe'n llosi twll yn fenyn gyda. Wyst ti be arall? Mae had yn socin yn y mwyd, yr hen gold yn dorio. A gymaint oedd ni'n gysau o bod yn hwnnw. Bydd yn cofio rhywbeth nad oedd ni'n hint, wedi canu tai fi i'w weld. Roedd yr edrych at y tŷ, eich gadaf yn ymbyl, y chwilio amdano i. Eisiau fa bod o diw'n ôl o. Bydd ar eich gadaf ni'n gyfarfod. A'r gair ar y mae yna fod beth ysau. Mae had, oedd y sut ydych wedi bod ych chi caia, pan mae dyna ti wedi gweld y caia ti'n ôl hyn. Mae'n teimlo fy ynddo dy hun tan roedd yn rhy hwyr. Rydych chi cariad. Dwi'n adael i fy lle fy hun. Iawn, so'r glyfod nesaf oedd peilio tan milwr. O ddau y milwr. Cyw! Mae am drosod, sir. Mor fian. Ddim yn syndod. Cyfforddi mor fachan. Dedodd i rhywbeth. Mwngion. Mwngion. Ben hollol. Lle rwy ti? Rhywbeth fel yna. Roedd ddim yn eglur. Lle rwyt ti? Sir! A wedyn? Mi bisodd ei cachu hi, a wedyn mi aeth. Aeth? Farw, sir. Lle mae'r corff? Dal yna, sir. Ond mae rhywun wedi gofyn amdano i'w gladdu. Rhowchor, ond cadw hwyliad o'r iaith wrth y bedd. Chi ac un milwr arall lle mae'r chi ymddiried yn holl ynddo. Pygewch i'r cyfle, agorwch y bedd. Ac ewch ar corff i'r anialwch. A thaflwch o un o'r gofau. A dywch chi ddweud wrthau pan fod hynny wedi gyflawni. Filwr! Sir! Ddar i'r cyfarfodiad yma erioed ddigwydd. Pa gyfarfodiad, sir? Mor dawl yw'r ddinas heno. Mae baban yn trwmcws yn ei chryd. Dyn syrbynt yn unma, meddwl Milwr. All's well, all's well. Mae'r wedyn yn bellach yn feddwl. Feddwl, foddog. A chynna'n i chi cael athas yn ddif rhaid o'r bywyd yn arall. Diolch i chi gyfeillion. Cawn wneud penderfyniad mor anodd, ond mor anodd. Mae'r goliad di, mi a'r gwragedd yn pasgedd i'r awr. Gwragedd. Oedd gwragedd sy'n dweud pethau fel yna hola. Yn ystod y oriau diwethaf yma. Mi awn i cyfrau i fyfyrio. Mi'n lwcwn i rannu fy gwybodaeth efo chi. Rhaid i chi fyw o'r stori. Dwi wedi dilyn hynny. Stori sy'n disgrifio'ch byd a'ch bywyd chi. Stori sy'n rhoi siap. Diben. Trefn. Pwrpas. Ar yr hyn sy'n hanfodol yn Rhen. Mae'r ddynoliaeth wedi creu'r storiau o'r fath byth a beinir. A'r ffethau yr ni yn byw. Mae pob un ohonyn nhw yn dod i ben. Yn y man. Mae'n ein stori newyddion yn wastadol. Y mer fesgyn. Teimlaf o stori hifan yn dirion i diwedd. Yr hen drefn yn datod. Y bobl yn dechrau laru. Sorffedi. Mae'r pobl eisiau rhywbeth newydd o hyd. Concwch y stori, a fe concwch y bobl. Mae Iesu yn fyw! Pa maeth o gwragedd at y bedd i o laru? Fyddo nhw oddio yna mewn pemblaeth ac mewn gorfoledd. I ble aeth y corff? Pwy a oer? Neu dŵ a oer? Cadwch yr ymwysedd rhwng pwy a oer a dŵ a oer. Mae'r Iesu'n fyw! Mae yna digon o stori a'i gael am bethau fel yna. Tamos Adonis. Isis ac Osiris. Apollo yn hael yna sioi feich pob bore. Mi gredith y pobol. Rhywbeth, rhywbeth. Yn enwedig os oes o wynelfo, a thros gynnu'r meidroldeb nhw. Llychio llw. I lygad marwolaeth. Ofal at arddo pob cred. Ond... Gofalwch mai ni sy'n rheoli'r stori, newch chi? Mae'r Iesu'n fyw. Mae'r Iesu'n fyw! Mae'r Iesu'n fyw! Mae'r Iesu'n fyw! Gofalwch mae jyst digon weld o, nid gormod. Mae jyst digon yn cadw dirgelwch.
Nid ffydd rydych chi eisiau, nid ffeithio rydych chi eisiau, ond ffydd. Nid pwy oedd fel, nid beth oedd yn dweud, ond pwy oedd o. Fo, cofiwch fo. Gadewch i'r benwaith i Alane, i grio. Gadewch y stori yn un o'r rwaith. Iesu o Nazareth yng Galilea. Na. Iesu, Mesias. Ond nid digon hynny chwaith. Cyfeithwch o. Nid yr Aramaeg mwyach, ond ieithydd cyfalaf a thechnolog diwydiant a diwylliant. Y Lladin a'r Groeg. Nid Jerusalem, ond Rhufain ac Athen. Iesus Christos, yn wir, mab Dyw oedd hwn. Gwir Dyw o wir Dyw. Gwir ddyn o wir Dyw. Y taw toleg dwbl, golygu dim ond swnio'n dda. Ond y bysicach, dyma'r main prawf. Y main prawf yw hannu i'r iongred wrth i'r theoretic. Y gwir wrth yr gai. I'r ioleg mewn gair eraill. Pwy sydd ddim mewn? Pwy sydd allan? Pwy sydd efo ni? Felly, pwy bynnag sy'n gwrthod credyd yn Iesus Christos, llosgwch nhw! Ond nid eto. Nid eto. Mae yno hyd ddigon o anadol yn stori Rhufain Fawr. Hanfod grym ydy nid dal yn gafel, ond gwybod pryd i newid ochr. Newid un stori. A mi arall, ysfad yn adres dim wedi'i newid. Beth yw'r gwirionedd? Peth bynnag yr ydych chi'n credu iddo fo fod, er mwyn cadw grym, felly paratewch. Da ni wedi bod yma'r blaen. Ac fe fyddwn ni eto. Paratewch. Casglwch syriau ym Iesus Christos a gofalu'ch i ysgrifennu nhw. Blaenoriaeth ysgrifennu. Trewch Iesus Christos yn llyfrau. Llyfrau le ond ydy gyda ddyn a llai fyth ei esbonio. Creuwch elit ysgrifeniadur yn y tebol i ni. Gwneuwch beth yn astrus. Creuwch ysgrythyr. Y stori swyddogol. Mae'r Iesu'n fyw. Rym y lawdwr, Iesu. Mae'n rhaid i ni edu farhau. A newid y stori. Edu farhau. Hadyn yn yr un oedd cynseiliad y byd. Yr un oedd y bydysaw cyfan yn llorchesu yn y dychymygol. Yr un a ddaeth ar lefiathan ar behemo. A crocodiles a focso cubes o groth ei eirio fo. Sut y medrwyd fod wedi lladd awdur bywyd? Mae'r Iesu'n fyw. Yn un sefforys mae'n y dîr sbar, digonydd o dîr. Real estate, ac yn frith resymol. I adeiladu, be ddewethoch chi? Yr Ecclesia. Yr Ecclesia, fe gwelodd rwan? Cromen air. Yn ffroedrad o leim i yn hael y bore. Pigdŵr fel bus. I gosi bol y gorichaf. A'i ddeffro yw i ddiau didwyll ei bobl. Ar Iesu'n fyw. Y cyfalaf. Y fyddin. Y Gristionogaeth. O fergwyl. Dyna drefn. A Judas. Da chi'n cofio hwnnw? Ydy'n hyn yn y ddoi wallt coch. Y bradwr. Y Chris Lafwr. Y hen i ddewyd o fo. Diwdyn. Diwdyn. Diwdyn! Wel, di bellach ydy dy hyn mwyaf hanes. A llong gyfrifiadau ddeithau hefyd. Ti'w'r Alberson y Dryndod. Mi fi o'n un da'n farw ar dydd Gwener hwnnw. Chdi fi o farw. Nid o fi. Ond o'n i'n meddwl. Lladd yn lluniad o ddari nhw. Rhen i'n ffitio ar adnoddau. Ti'n dallt. Rhen i'n stwffio mewn i hen staith proffedoliaeth. Mae'n sgwaed y balli. Fy ni ysgyfyr ar ywan. Chdi a fi. Dda ti ddenu di ddefnyddio i John? Nes, i bell o Galilea do. Marw'n fy hen dyddiau. Roedd na ni, ond doedd na ddim un diwrnod heibio. Heb ni fy feddwl amdano ti. Rwy'n dy garu di. Pa be, Judas, ydi ystyr a goblygiadau meil y dweud wrth hwnna di fod ti'n ei caru nhw? Dyna'r gwestiwn pwysig. Cwestiwn mawr dyna. Y cwestiwn pwysig ar ôl. A'r ateb? Parhau ofn y cwestiwn gydol oes. Wyneb am wyneb am gilydd. Llwyddyn ty methion oedd ti? Methiant. Ond methion gogoneddus? Pa be'n union ydy'r gwahaniaeth rhwng methiant a methiant gogoneddus?
Byddai'n peth bod ys chwysig a'r digwyddodd i ti. Y fywyd pam oeddwn i'n hongen ar y groes, a wnaeth yn gweiddi arnau, tirdi lawr, tirdi lawr, hy mi o fethu a dod. Dyna'r peth pwysig a ddigwyddodd. Yr aros ar y groes. Dweud rhywbeth wrth e, o'r hen dyddiau. Ni iaith ar y mae y greigion. Iaith ni dau. Gwne byd yr aes i'n glodion, oherwydd eiddynt hwy yw gwyriniaeth mama. Wnaeth hynny ti? Gwnaeth. Gwnaeth hynny am beth.